Полицейскисем куллен мӗн ӗҫлеҫҫӗ? Алӑ йӗрӗсенче мӗнле информаци упранать? Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи шурӑ чулсем канупа сывлӑх базинче паян «Чи лайӑх полицейски» акци иртрӗ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Ҫак акци Шалти ӗҫсен министерствин ятарлӑ проекчӗ. Ӑна пӗлтӗр чӳк уйӑхӗнче ирттерме пуҫланӑ. Паян улттӑмӗш хут иртрӗ вӑл. Ҫак таранччен полици ӗҫченӗсем Шупашкарти, Ҫӗнӗ Шупашкарти шкулсенче пулса курнӑ тата Пӑрачкав районне ҫитсе килнӗ. Паян кунта Шалти ӗҫсен министерствин 15 подразделенийӗн ӗҫченӗсем пухӑннӑ. Ятарлӑ техника ҫитнӗ. Нумай чухне вӗт ҫынсем, уйрӑмах ӗнтӗ кама, патрульпе пост службинче тимлекенсем тата ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх инспекцийӗн ӗҫченӗсене кураҫҫӗ. Ытти подразделени ӗҫченӗсем вӗсем, мӗнле каламалла ӗнтӗ, кадр хыҫӗнче юлаҫҫӗ яланах. Ҫавӑнпа ачасене эпир вот пӗчӗклех каласа парасшӑн, мӗнле профессисем пур, мӗнле подразделенисем пур. Ачасем кӑсӑклӑ ӑсталӑх класӗсене хутшӑнма пултарчӗҫ. Вӗсем уголовлӑ шыравпа паллашрӗҫ. Япаласем ҫинчен пӳрне йӗрӗсене ӳкерсе илме вӗренчӗҫ. Пӳрнесене ятарлӑ маҫпе сӗреҫҫӗ те йӗре хут ҫине куҫараҫҫӗ. Полицейскисем ҫак вӑхӑтра преступлени пулнӑ вырӑна килсен чи малтанах тавралӑха сӑнамаллине каласа пачӗҫ. Кун пек чухне кӳршӗ-аршӑпа, хваттер хуҫисемпе калаҫса питӗ нумай информаци пӗлме пулать. СОБР ӗҫченӗ Василий Фомиряков тата унӑн ушкӑнӗ куллен усӑ куракан хӗҫ-пӑшалпа паллаштарчӗ. Вӗсен яланах сыхӑ пулмалла. Ҫур ҫула яхӑн Ҫурҫӗр Кавказра командировкӑра та пулма тивет. Гранатометпа винтовка тата ытти хӗҫ-пӑшала алла тытма лекет вӗсене. Эпӗ паян хӗҫ-пӑшал куртӑм. Унччен курманччӗ ҫавӑн пек пӑшалсем. Кинологсем хӑйсен йыттисемпе кӑтартуллӑ уроксем ирттерчӗҫ. Вӗсен тӑватӑ ураллӑ ӗҫченӗсем те хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартрӗҫ. Тӗреклӗ, вӑйлӑ, илемлӗ, ӑслӑ ОМОН ӗҫченӗсен мастер-класӗ те пурне те тыткӑнларӗ. Кунта ӗҫлес тесен лайӑх вӗренмелле, спортпа туслӑ пулмалла. Ҫак ачасем хушшинче халӗ саккунлӑхшӑн, тӗрӗслӗхшӗн ӗҫлес текенсем те сахал мар. Кунтах вӗсене полицейские ӑҫта вӗрентнине каласа пачӗҫ. Ултавлӑ шӑнкӑравсем, суя документсенчен, вӑл шутра укҫа-тенкӗрен мӗнле сыхланмалли пирки те пӗлчӗҫ ачасем. Республика кӑлармалли Алена Алтухова, Александр Петров.